This is Majestic. Wetin you dey find? Dem send me something, listen. This thing wey I carry for hand so na gift. Na your babe say make I give to you. My wetin? Your babe. Give me na. Thank you. But before I give you, okay, get one assignment wey you need do. But na only two chance na you get. Which kind assignment be that? She say before I give you this thing, make you predict her name. Wetin be this? I go tell you. You predict first now. Predict. Wetin be your babe name? Okay. That one na small thing na. Na Ifeoma na. Ekuma. Bro, you still dey far from am, I dey go. Bros, calm down now. You know we guys now, how we dey do things. I mean, I follow dey do the thing. No, no, no. Say you no get only one babe. Na Joy. You no still get that bad. No now, bros. No do like this now. Okay, I'll give you one chance again. Try am. Try am. Joy. Okay. Okay. Amaka. Bros, Amaka. Bros, make I tell you something, eh? See na iPhone 10. iPhone 10. Amaka na still wrong, man. Ifeoma, you no get am now. Happiness. You no get am, bros, man. Na bros, wetin be this now? Trouble o. They give you gift, make you give me. You wan carry comot. Meaning wetin now? The babe say make you predict her name. Abeg, give me gift, abeg. Bros, wait now, bros. Give me gift. Okay, wait now, wait. Call your babe wey you sabi first, man. Just comot your phone. Call am. Bros, you know that. Call am. Call am, tell am say you, bros, I don mention now. I don mention. I just. Wetin be her name? Make I call her. Bros, na me go come tell you. Okay, she fat, she fat, she fat. She cute. Na that one be your babe. Na that one be your babe. I dey ask you. How me I go come know your babe whether she fat? You, na you suppose when they tell me say my girlfriend name na like this. She as she dey, me I tell you say na true. No, bro. Just call her. Bros, I say you go give me this thing. Bros, wait. Call wetin now? Bros, eh? No do like this now. Who I wan call? Your girlfriend. I don, all the ones wey me I don mention give you, you still say, you still dey tell me say no be them. Why you go come dey do like this now? Bros, one. This thing don dey pain me o. Bros, you no get one girlfriend. Na one girlfriend wey me I get now. Hey, they mention Ngozi, mention, she dey be. No, no, all the, na one, na one, na one, one, one. She be all those. One at a time. Eh, what? Na one, one, one. Bros, no do like this now. Your babe get mind buy iPhone 10 give you. iPhone 10. Now you no fit mention her name. Oh boy! How much wey I go give you? Bros, man, dey go. Bros, make I tell you. Her name na Joy. I dey serious say na Joy. Na Joy wey e be. Bros, bring am now. Why you dey do this? Oh boy, this plenty babes wey man dey. No be my girlfriend o. Na my sister friend wey dey always waka together. Your phone dey ring, pick am. The number you're calling is not available. Which kind phone you dey use? Na my small brother wey dey use am do walkie-talkie. So, I collect am. The boy dey very insultive. I collect am, carry put for pocket. No, no, I don't lie, I don't lie. This phone. No, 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 no. Na my phone na. I just dey manage now to carry answer small small calls. So you wan tell me say you sure say you love me well well? If no be you, na who na? Na you na. If no be after you, na you. No be you, na you. Try believe. Make you believe me na. This your love dey do me well. E dey do me. Sure. Na only me you get for this community. See, I fit swear. No, no. No swear, no swear, no swear, no swear. No swear. Come get out sef. Carry nonsense iPhone 10 go. Idiot.